kita harus dipandu oleh prinsip-prinsip syariah yang umum. Antaranya ialah, antara prinsip etika Islam ialah bahawa segala sesuatu yang kita lakukan, hukum akam kita lakukan haruslah membawa kepada kemaslahatan. Jalbul masalih. Harus membawa kepada kemaslahatan satu. Kedua, segala yang kita lakukan haruslah usaha untuk menolak segala bentuk kemudaratan. Darul mafasid. Jadi kalau kita boleh gambarkan hukum akam kita, apa yang kita lakukan, kita harus fikirkan perkara ini. Sejauh mana dia membawa kepada kemaslahatan, jalbul masalih, sejauh mana dia menolak kepada kemudaratan. Menghukumkan sesuatu sebagai halal atau haram, najis atau sebaliknya, yang tidak membawa kepada kemaslahatan atau tidak menolak kepada kemudaratan, bukanlah itu daripada tafsiran syariah. Ini dikatakan jelas oleh Ibn Qayyim al-Jauziyah rahimahullah. Segala sesuatu yang tidak membawa kepada kemaslahatan, tidak membawa hikmah pada apa yang kita lakukan, tidak menegakkan keadilan, tidak membawa kebaikan, bukanlah ia daripada syariah, apa juga tafsiran kita tentang dalil-dalil semua tadi. Kemudian dalam antara membawa kemaslahatan dan menolak kemudaratan, antara jalbul masalih dengan darul mafasid, para ulama mengatakan darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menolak kemudaratan didahulukan, diutamakan daripada membawa kemaslahatan. Ini adalah prinsip-prinsip kaedah-kaedah yang para pemikir Islam pada dahulu sehingga hari ini dipandu dengannya. Dalam masalah vaksin ini adalah proses pencegahan. Ini adalah proses darul mafasid. Dia bukan obat. Kalau dah kena sakit doktor baru nak pakai tak jalan itu dah kena kan. Ini adalah darul mafasid. Ini adalah proses pencegahan. Dan kita semua tahu apa kata prevention is better than cure. Pencegahan adalah baik daripada untuk penyelesaian suatu masalah. Dia adalah darul mafasid. Maka itulah penting untuk kita melakukan. Dan ini semua sesuai dengan prinsip etika Islam yang telah saya katakan. Antaranya prinsip etika Islam di sini adalah untuk kita menjaga kemaslahatan umum, kemaslahatan awam. Bukan masalah menjaga kemaslahatan pribadi saya sendiri. Saya mungkin kemaslahatan pribadi saya beribadah di rumah Allah SWT ataupun di rumah sendiri, kita berzikir, kita bersolat dan sebagainya. Kita diberi ganjaran insya-Allah. Makjurin, kita diberi ganjaran insya-Allah. Kita merasakan kepuasan spiritual. Kita solat tahajud malam, kita rukuk dan sujud, kita menangis, kita, ya Allah subhanallah nikmatnya. Merasa kepuasan spiritual. Tetapi agama Islam tidak didasarkan kepada kepuasan pribadi. Bagaimana kita boleh beribadah dengan tenang, sedangkan orang di luar sama jiran-jiran kita semua kesakitan. Ini banyak hadis yang kita tahu kan. Bagaimana kita boleh duduk malam tidur dengan tenang sedangkan jiran kelaparan? Adalah prinsip syariah ialah menjaga kemaslahatan umum. Kita menjaga kemaslahatan umum. Jadi dia bukan hanya kepuasan pribadi spiritual. Kita harus bertanya sejauh mana kita membawa kebaikan kepada orang lain. Nah, dalam hal ini, vaksin ini bukan hanya untuk untuk mencegah diri kita saya pribadi, doktor ya. Ini adalah untuk mencegah masyarakat. Keberkesanan dan kejayaan vaksin ini akan bergantung kepada apakah vaksin diambil oleh masyarakat secara masyarakat atau tidak. Kerana jika saya tidak ambil kan, mungkin anda boleh membuat keputusan pribadi, Ustaz, saya tak nak ambil lah, gasak lah, kurang ambil lah, saya tak nak. Memang kita diberi option, kita diberi pilihan, nak ambil ataupun tidak mau ambil. Anda boleh membuat keputusan untuk tidak ambil. Tapi ketahuilah, kemungkinannya berlaku. Ketika anda tidak mengambil vaksin ini, tidak mencegah dirinya, kemungkinan anda akan dijangkiti oleh COVID-19. Dalam hal tadi, anda juga akan menimbulkan kemudaratan pada orang lain. Pada orang-orang yang kita sayang, ibu kita, ayah kita yang tua misalnya. Saya masih lagi alhamdulillah punya ibu dan ayah. Sudah 80-an tahun, usia yang tua. Kalau saya mengidap penyakit tadi, saya dah tak boleh nak jumpa dengan orang tua saya kerana itu akan membahayakan. Jadi vaksin ini, keberkesanannya akan bergantung kepada masyarakat kita. Masyarakat harus melihat bukan hanya kepada kepentingan pribadi,
tetapi demi untuk memelihara masyarakat secara umumnya. Kan kita tahu, COVID-19 ni adalah dia berjangkit, contagious. Ya, dia mungkin tidak fatal, dia mungkin tidak memautkan seperti SARS. Ya kan? Tetapi dia contagious, dia mudah untuk tersebar. Dan kalau dia tersebar mungkin pada orang yang muda, dia punya immunity system masih kuat, okey, insya-Allah dia survive. Tapi kalau tersebar pada orang tua, orang yang kita sayangi, ibu kita, ayah kita sudah tua, ataupun anak kita walaupun masih muda tapi mungkin penyakit-penyakit yang lain. Fikirkanlah kalau ini berlaku kepada orang-orang yang kita sayangi. Kalau ini berlaku pada anak kita, ibu kita dan ayah kita. Jadi ini adalah proses untuk mencegah.